Makuite mabanga, macembe hamwe na iciko cia tĩri, aikari aya kuma itura rĩa Kathera maumirite guteithania kũgeria guthika marima maria mari barabara-inĩ ĩno ya kuma Kanyũmbora gũthii Mbeere. Maugite hindi ciothe mũrurumo-inĩ wa gĩthurano barabara ĩno ĩhũthagĩrwo kũhũra ũteti, no marĩkia gũikia kura arĩa mathura makomboka na kũriganĩrwo nĩo makimarutĩra mũkana atĩ rita rĩrĩ matikũgwa mũtego-inĩ wao. Area hii ni mahali ambapo viongozi wetu wametutenga, na tangu tuanze kuchaguana, tumechaguana tangu enzi za Kamwithi Munyi hadi wa leo tunashindanga hapa kwa barabara, kuchimba barabara, ambapo tuko na waheshimiwa kutoka kwa gavana wetu Martin Wambora, kukuja kwa mheshimiwa Murioki Jagagua, kukuja kwa MCA Duncan Boy, na hadi wa leo barabara ni zile zile. Hii barabara imetoka Kanyũmbora kwenda Ngonyomo na ni only 12 kilometers, lakini kufika pale inakuwa ni safari karibu ya masaa mawili ndio upate kufika. Ni ile area ambayo tunaweza sema imetengwa sana na viongozi. Barabara ĩno gũkorwo ĩtekũgereka nĩ ũndũ matwarĩte hathara, kuona ona thabarĩ ĩrĩ nini ngari marĩhagia goro, na hamwe na ũguo ene ngari magathiĩ hathara ya gũcithondeka. Hata ukitoka Kanyũmbora ile fare unalipa, ukipelekwa mahali kama Ovarire unalipa over 400, na hiyo uko kaunti moja, uko eneo moja, lakini bado mpaka kwa ward ni moja, lakini ile fare unalipa ni kama unalipa kwenda Nairobi. Hii ndio ile barabara tunaweza sema inamaliza magari za watu wa hii area, inamaliza pikipiki za watu wa hii area. Hii ni kwa sababu tear and wear, yani gari zinaisha sana sababu ya mashimo. Guthuka kwa barabara ĩno hamwe na kũritũhia mĩthiĩre nĩ thĩna marauga ũtũmĩte itura rĩao rĩage gũkũra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matua itua rĩa kwanĩrĩra mathĩna mao kĩng'ang'a-inĩ makĩenda thirikari ĩmaririkane. Kama hii barabara haitakuwa imefanywa lolote, na kama hakuna kitu itakuwa imefanyika, hatutaki kuona mtu akikuja hapa kutuambia tunataka kura zetu ama anataka nini. Tunataka kwanza atuoneshe kwamba kuna kitu inafanyika na maendeleo tuone kama ile pande zingine za Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi.